Raga, scusate, ma domani cosa c'è il Gimbiice? Che fai di caffè? Ma chi io? In cucina c'è ancora una macchina della caffettina che ho fatto scoppiare Martina scusa ma tu lo sai fare il caffè? C'è il caffè e la vuoi andare Sai suonare? Sì io sono il violino Mario ma tu sai suonare? No! Io non so suonare! Come te la cade con l'uncinetto? Mia mamma fuori di iniziare a farlo e si fa sua vecchia Luisa ma tu sai fare le sciarpe? Guarda ti stai facendo Raga testi! Ma è quella che non lo so fai C'è la prima madre Oggi non lo so fai Ma sign off È quella che non lo so fai Ilito Grazie a tutti